Hanafi ataupun mungkin Imam Syafi'i, insyaAllah. Pada hari ini kita akan sambung, iaitulah pengenalan beberapa istilah fiqh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebelum memulakan bab fiqh dan masalah-masalah yang berkaitan dengannya, maka mestilah diketahui terlebih dahulu beberapa istilah fiqh yang menjadi berkisarnya semua masalah-masalah fiqh. Maknanya hari ini sebelum kita mengetahui fiqh itu lebih lanjut, kita akan ketahui apakah istilah-istilah yang digunakan oleh ulama-ulama dalam membahaskan masalah fiqh ini, insyaallah. Yang pertama adalah fardu. Fardu sebelum ialah yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tuntutan secara putus ataupun jazim. Tuntutan yang putus ini maksudnya tidak. Pelakunya diberikan pahala dan dikenakan azab kepada yang meninggalkannya. Contohnya puasa. Contohnya adalah salat. Siapa yang melakukan salat maka dapat pahala. Siapa yang meninggalkan salat atau puasa maka dikenakan azab. Ini maksudnya fardu. Sama ada fardu itu tuntutannya jazam ataupun jazim. Jazim itu maksudnya putus. Buat atau tidak. Buat atau pahala, tidak buat dapat dosa. Itu namanya sama ada yang fardu itu fardu dilakukan ataupun ditinggalkan. Syariat Islam telah menuntut supaya kita menunaikannya dengan tuntutan secara putus. Putusnya maknanya tetap, tidak boleh tidak boleh ada selain daripadanya. Wajib buat. Itu namanya adalah tuntutan yang pasti. Sebab itu Allah SWT berfirman, contohnya kutiba alaikumusiyam. Kutiba itu maksudnya diperdukan, diwajibkan. Kutiba ini adalah fi'il amri yang menunjukkan kepada suruhan. Kutiba alaikumusiyam, dituntut kamu, diwajibkan kamu untuk berpuasa. Dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Oleh itu apabila kita berpuasa akan diberikan balasan syurga, dan sekiranya tidak berpuasa maka kita akan dikenakan azab dalam neraka. Ini adalah merupakan fardu ataupun tuntutan yang pasti, yang putus. Itu yang pertama, fardu. Yang keduanya istilah digunakan dalam ilmu fiqh adalah wajib. Di sisi mazhab Syafi'i, wajib dan fardu sama. Fardu wajib sama, tetapi kedua-duanya sama kecuali dalam ibadah haji. Kenapa dalam ibadah haji ada fardu, ada wajib? Karena dalam masalah haji ialah perkara yang ditinggalkan tidak membawa wajib, adalah perkara yang bila kita tinggalkan tidak membawa luput ataupun batal ibadah haji. Itu adalah merupakan wajib yang ditinggalkan. Contohnya, kalau yang melontar anak batu di tiga jamrah, itu adalah wajib. Berihram di Mekah dan lain-lainnya daripada perkara-perkara wajib haji. Oleh itu, apabila seseorang itu menunaikan haji, meninggalkan perkara wajib di dalam ibadah haji, hajinya tetap sah. Dia tidak melontar. Tetapi ia dianggap bagi seorang yang berlaku tidak elok dalam ibadah hajinya. Jadi bagaimana untuk supaya hajinya sah? Dia wajib membayar fidyah dengan menyembelih binatang ternakan. Biasanya 1 ekor kambing. Maknanya dia tidak melontar. Sah hajinya dengan syarat dia membayar fidyah, yaitu 1 ekor kambing atau binatang ternakan, kambing, lembu, unta dan sebagainya. Itu namanya wajib. Manakala fardu dalam haji, dalam ibadah haji adalah perkara yang jika ditinggalkan menyebabkan luput atau tidak sah ibadah tersebut. Maknanya dalam ibadah haji ada 2 perbezaan. 1 wajib, 1 fardu. Kalau wajib ditinggalkan sah hajinya tetapi kena membayar fidyah. Tapi kalau fardu ditinggalkan maka wajib haji itu tidak sah. Contoh, kalau seseorang itu tidak berwukuf di
Arafah, maka tidak tawaf wajib. Maka seseorang itu tidak sah hajinya walaupun seseorang itu habis semua tapi dia tidak berwukuf di Arafah. Sedangkan wukuf di Arafah itu adalah wajib, adalah fardu kepada fardu haji. Maknanya biasanya seorang yang pergi haji ini dia akan berwukuf pada 9 Zulhijjah. Biasanya jemaah Malaysia biasa dia akan pergi ke 8. Tetapi ada jemaah yang mempunyai, yang ada kadang-kadang dia VIP dan sebagainya, dia pergi 9, jadi 1 malam saja. Jadi kalau untuk haji biasa dia akan 2 malam berwukuf di Arafah. Itu fardu haji. Kalau tadi voluntar, wajib haji. Okey. Dan itu adalah wajib. Yang seterusnya adalah fardu ain. Fardu ain ialah tuntutan wajib ke atas setiap individu. Ain maksudnya individu. Dia ada beza dengan kifayah. Ain setiap individu yang mukallaf. Mukallaf maksudnya macam kita. Mukallaf ni orang yang telah diletakkan kepada dia kewajipan, beban. Umpamanya orang yang sudah memayis, sudah balik, tidak termasuk kanak-kanak, tidak termasuk orang gila, itu tidak masuk. Lain dari itu adalah orang mukallaf. Dan ain itu maksudnya tuntutannya secara putus, jazim, seperti sembahyang. Itu tidak boleh. Nah, tolong kasih sembahyang bapak pernah kali ini, tidak boleh. Sebab fardu ain, kecuali Islam nanti kita kasih sembahyang lagi. Selagi dia hidup, aku tidak dapat sembahyang ini, kata Allah, tidak boleh. Sebab dia fardu ain, sembahyang puasa. Dan haji bagi yang berkemampuan. Kalau tidak berkemampuan, boleh orang lain melakukannya. Contoh, orang itu memang tidak boleh jalan, tidak pergi Mekah. Dia sudah lumpuh. Dia mana doktor merasakan orang ini tidak mungkin akan baik. Bukan bagaimanapun dia lumpuh dan tidak ada harapan untuk baik, hanya dia menunggu saja saat-saat. Orang ini boleh dikasih haji pun boleh, dikasih umrah pun boleh. Tapi kena sahkan bahwa orang ini memang betul-betul mati dah sikit, tidak boleh lagi. Dia masih hidup tetapi dia tidak boleh sudah buat apa-apa. Ibadah-ibadah ini wajib atas mukallaf dan tidak memadai dengan hanya didirikan oleh sebahagian mukallaf tanpa sebagian lain. Maknanya kita sembahyang sini, satu taman ini tidak payah sembahyang, itu tidak boleh sebab fardu ain. Jadi kita sembahyang tidak lepas orang-orang yang berada di taman ini. Mereka juga kewajiban mereka fardu ain ke atas diri mereka untuk melakukan sembahyang. Baik. Yang keempat, fardu kifayah. Fardu kifayah ialah satu tuntutan ke atas sekumpulan orang Islam, bukan ke atas setiap individu. Dengan kata lain, apabila sebahagian umat Islam ataupun sebagian mereka melakukan tuntutan tersebut sehingga terlaksana, maka ia memadai dan dosa orang-orang lain tidak melakukannya akan gugur. Tetapi semuanya dianggap derhaka dan berdosa sekiranya tidak seorang pun menunaikan. Contoh, ada satu orang jenazah dan dari mana letak di masjid kita, maka menjadi kewajiban kepada ahli kita, karya kita. Kalau karya masjid kita, karya kita, jadi kewajiban kepada ahli masjid ini. Mana ahli kampung ini untuk menguruskan jenazah itu. Sekiranya ada 2-3 orang sudah melaksanakannya, maka gugurlah tuntutan kepada semua masyarakat di taman kita. Tetapi sekiranya seorang pun tidak pandai, bagaimana memandi ini, bagaimana sembahyang dan ini, semua tak pandai. Semua satu kampung ini tidak pandai, maka kita berdosa semua. Itu namanya fardu kifayah. Dia akan terlepas bila ada sebagian daripada masyarakat di suatu karya itu boleh melaksanakannya. Itu adalah merupakan fardu kifayah. Kewajiban ini akan tertunai mencapai maksudnya apabila
sebagian orang Islam melakukannya. Sekiranya tidak ada seorang pun menguruskannya, maka semua umat Islam berdosa karena meninggalkan fardu kifayah yang wajib ke atas umat Islam secara berkumpulan. Baik, itu sudah ada 4 istilah dalam ilmu fiqh. Yang kelima, rukun. Rukun ialah perkara yang wajib kita lakukan dan ia adalah satu juzuk daripada hakikat sesuatu perbuatan seperti membaca Fatihah. Fatihah itu rukun sembahyang. Kalau rukun ini tidak dilakukan, maka sembahyang itu tidak sah. Sebab rukun tidak sah. Kita buat rumah tiada tiang, tidak sah. Kalau rumah itu tiada tiang, tidak berlaku. Maka itulah sebagian seperti Fatihah itu rukun, rukuk itu rukun, sujud itu rukun dalam sembahyang. Salah satu tertinggal, maka sembahyang itu tidak sah karena tidak cukup rukun. Ya, itu yang rukun. Yang keenam, syarat. Ya, syarat ialah perkara yang wajib dilakukan. Macam begini, sembahyang ini wajib kan? Wajib bagi kita sembahyang, tapi untuk sembahyang tidak sah sembahyang jika seorang tidak berwudu. Jadi wudu itu syarat bagi sahnya sembahyang. Maka wudu itu syarat bagi sahnya sembahyang. Sebab tidak sah sembahyang bagi orang yang tidak ada wudu, orang yang tidak berhadas. Maka wudu itu secara sahnya seorang sembahyang seorang ketika dia ada wudu. Maka dinamakan adalah sebagai syarat. Masuk waktu sembahyang. Kita sekarang sudah sembahyang maghrib. Malas aku tunggu ini isya, bagus aku sembahyang sekarang. Tidak sah. Sebab syarat kepada wajibnya waktu sembahyang itu masuk waktu. Sekarang kita tidak wajib sembahyang isya, belum wajib dari itu, tapi bila sudah masuk waktu wajib kita sembahyang isya. Maka masuk waktu itu adalah merupakan syarat kepada kewajiban sembahyang. Kita belum lagi diwajibkan sembahyang subuh besok sebab belum masuk waktu. Maka syarat untuk melakukan salat subuh itu masuk waktu. Jadi tidak sah sembahyang kalau belum masuk waktu. Oke. Kemudian yang ketujuh, sunat. Sunat ini dalam bahasa yang kadang digunakan al-mandub. Mandub. Sunat itu kadang-kadang digunakan sebagai mandub. Jadi sunat ialah perkara yang dituntut oleh syarak, tetapi tuntutannya tidak putus. Putus tidak boleh tidak. Kata orang Arab, la budda, mesti. Sama ada buat atau tidak. Kalau yang sunat, mandub, tuntutannya tidak pasti sunat. Artinya pelakunya diberikan pahala, dan apabila dilakukan tetapi tidak apabila kita lakukannya dapat pahala dan tidak berdosa jika ditinggalkan. Contohnya sunat duha, itu sunat salat duha, pasnya subuh, selepas syuruk dengan 3 minit, campur lagi lebih kurang 20-30 menit, laksana masuk sudah sembahyang pada waktu sunat duha. Maka salat duha itu adalah sunat. Sembahyang tengah malam itu adalah sunat. Yang mulai tahajud sunat. Berpuasa 6 selepas belajar itu sunat. Sunat, walaupun dia adalah sunat yang dituntut, tapi namanya juga sunat. Kalau dilakukan dapat pahala, ditinggalkan tidak dapat dosa, tidak dapat. Maknanya itu adalah mandub. Selain perkara mandub, ada juga disebutkan sebagai sunnah. Disebut juga sebagai sunnah. Adapun mustahab, mustahab ataupun tatawwu, dan juga nafal. Nafal ini adalah sunat nafal. Surat nafal maksudnya sunat. Jadi banyaklah istilah al-mandub ataupun disebutkan sebagai sunnah ataupun mustahab ataupun tatawwu ataupun dia nafal. Maknanya adalah sama. Itu namanya adalah
sunat ataupun al-mandub. Itu adalah istilah yang ketujuh. Manakala yang ke-8, istilah disebutkan sebagai harus. Harus ialah yaitu suatu perkara yang sama sahaja sama ada melakukannya atau meninggalkannya. Kita buatkan, kita tidak buatkan, sama saja. Itu namanya harus. Karena syarat tidak memerintahkan supaya kita meninggalkannya ataupun tidak memerintahkan supaya kita melakukannya. Terpulanglah kepada kita. Bahkan diberikan kebebasan kepada kita untuk meninggalkannya ataupun melakukannya. Oleh itu perbuatan tersebut tidak diberikan pahala atau dosa sama ada dilakukan atau tidak ada apa-apa. Buat benda apa, tidak buat benda apa. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa iza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah." Ini contoh. Ini dalam surah Jumu'ah ayat yang ke-10. Allah Subhanahu wa taala beritahu, "Fa iza qudiyatis shalah," bila kamu telah menunaikan sembahyang. Maksudnya sini sembahyang Jumat. Kemudian fantashiru fil ardh, maka bertaburanlah, bertebaranlah kamu di muka bumi. Untuk apa? Wabtaghu min fadlillah, maka carilah kurniaan dari Allah. Ayat di atas ayat ini menerangkan kepada kita bahawa selepas salat Jumat atau selepas salat itu harus bagi kita. Kita mau kerja, kita mau tidur dan apa saja harus, tidak ada dosa. Kalau ada dosa, maka lepas kita Jumat tak kerja, berdosa kita. Tapi ini tidak ada dosa apa-apa. Sebab fa iza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, maka selepas kamu sholat bertebaranlah kamu di muka bumi dan carilah apa min fadlillah, dari kurnia Allah. Maka sama ada terpulanglah kepada kita, mau melakukannya ataupun tidak melakukannya, itu adalah merupakan harus bagi kita. Oke, contoh yang begitu mudah saja. Yang ke-9, haram. Haram ialah perkara yang dituntut oleh syarak supaya ditinggalkan dengan tuntutan sekali putus. Maknanya putus tadi sama ada perkara ini hendaklah ditinggalkan sebab dia putus, tidak boleh tinggal. Diberikan pahala jika ditinggalkan, karena menurut perintah Allah, dan dikenakan dosa jika melakukan. Contoh, Allah Ta'ala berfirman, وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, dan jangan kamu membunuh jiwa yang diharapkan Allah membunuhnya melainkan dengan suatu alasan yang benar. Membunuh tidak kira tak bunuh apa-apa. Maka bila kita membunuh seorang tanpa hak, maknanya orang itu tidak ada salah membunuh keluarga kita dan sebagainya, tidak ada apa-apa, maka kita bersalah membunuhnya. Termasuklah membunuh janin di dalam kandungan. Kan kalau kita dulu ini yang jahiliyah kan, anak ramai sudah 4 bulan dalam perut dibunuh, makan obat, itu tak boleh juga, yang lepas-lepas lah. Jadi kalau sebelum jadi tidak ada jadi masalah, kan kita menahan makan obat itu tidak ada masalah. Belum jadi, sudah jadi tak boleh sudah. Sebab itu membunuh jiwa. Sebab itu wala taqtulun nafsa allati haramallahu illa bilhaq. Kalau zaman dulu kita mana tahu ni, ibu-ibu kita dulu tak tahu hukum-hukumnya. Maka tidak boleh membunuh seseorang tanpa hak. Itu juga dalam perlembagaan persekutuan itu dinyatakan secara jelas. Seseorang itu tidak boleh dibunuh, tidak diambil nyawanya melainkan dengan hak. Tetapi yang akan mengambil nyawa itu kita kerajaan. Kalau orang itu membunuh, maka kerajaan akan menghukumnya dengan hukuman gantung. Itu maksudnya adalah membunuh dengan hak. Okey. Yang khususnya membunuh kemudian makan harta secara batil, ini juga adalah haram. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, jangan kamu memakan harta agar kamu dengan cara yang batil.
termasuklah, kita maaflah, termasuklah bila ada di kalangan kita orang meninggal dunia, orang meninggal, harta daripada di dalam itu seorang bapak meninggal dunia, dia tidak ada istri, tidak dapat tinggal seorang punya anak yatim. Digunakanlah harta anak yatim ini untuk kenduri hari-hari, tidak boleh, karena itu hak anak yatim. Melainkan kalau orang yang baik sedekah gunalah, itu sedekah ya, bukan harta dia. Tapi harta itu tidak boleh digunakan, melainkan boleh diambil harta orang mati untuk menguruskan jenazah, boleh. Ambil untuk beli kain dia, untuk apa nih? Penyelenggaraan jenazah dia sampai bumi itu dibenarkan dalam Islam. Mengambil harta si mati untuk menguruskan jenazahnya, tetapi untuk memberi makan orang dan sedekah itu tidak boleh, sebab itu harta anak yatim. Kita tidak tahu. Jadi melainkan anak yatim itu sudah banyak dapat dia belanja itu dia kalah. Dengan hak. Sebab ini dalam surah An-Nisa ayat 1 jelas sekali. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kita makan harta kamu dengan cara yang batil. Baik. Apabila manusia melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah, dia akan berdosa dan dikenakan azab. Dan dia akan diberikan pahala oleh Allah jika meninggalkannya semata-mata kerana mematuhi perintah Allah. Dia tinggalkan semata-mata untuk mematuhi perintah Allah, dia akan diberikan pahala. Perkara haram juga sama maksudnya dengan mahzur, yaitulah perkara yang dilarang. Mahzur ataupun maksiat juga perkara haram, maksiat ataupun zunub dosa juga adalah merupakan perkara yang digunakan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran, istilah-istilah demikian. Jadi itu adalah istilah yang ada di dalam Al-Quran. Yang ke-10 adalah makruh. Makruh terbagi kepada dua bahagian. Makruh tahrim, makruh tanzih. Apa ini? Makruh apa ini? Makruh tahrim. Dia adalah makruh yang dituntut betul-betul supaya ditinggalkan. Tahrim ini seakan-akan dekat kepada haram. Makruh yang lebih kepada haram, itu namanya makruh tahrim. Iaitulah satu tuntutan di sisi syarak supaya ditinggalkan dengan satu tuntutan yang putus. Tetapi tuntutan tersebut tahapnya kurang daripada tuntutan meninggalkannya haram. Dia seakan-akan haram tapi tinggal dia kurang sedikit. Diberikan pahala jika dia meninggalkannya semata-mata kerana mematuhi arahan Allah dan dikenakan balasan jika dilakukan. Tetapi tidak sama dengan balasan jika kita melakukan perkara hukum yang haram. Ini makruh yang martabatnya hampir sama dengan haram. Contoh, kita pun mau contoh juga. Sembahyang sunat mutlak ketika terbit matahari atau ketika terbenam matahari. Sembahyang sunat ini dihukum dengan makruh tahrim. Maknanya terbit ketika matahari lepas subuh, kita makruh tahrim. Jangan kita sholat sunat ketika ini. Tunggu dahulu matahari sudah naik, di situ ada sholat duha. Begitu juga hampir terbenamnya matahari selepas sholat asar. Tiada lagi sholat sunat. Tidak ada lagi sholat sunat. Yaitu kalau kita lakukan dia hampir kepada haram makruhnya, tetapi tidak haram. Jadi maka kita bukan lagi tidak digalakkan, maka kita dituntut supaya meninggalkan. Janganlah kita sholat sunat selepas sholat asar. Ini benar pernah berlaku dengan kami. Saya dalam 5-6 tahun yang lalu saya bawa satu jemaah. Saya buat jemaah daripada turun Madinah. Jadi hotel telefon saya. Dia bilang ini tidak boleh masuk sekarang karena kalau pukul 3 jemaah baru keluar, bilik semua belum kemas. Jadi kamu boleh masuk dalam pukul 6 petang. Saya pukul 3 sudah ada di dalam terbang. Saya bincang dengan driver, jom kita pergi ke
Kuba. Melawat Kuba, awal pergi Kuba. Pergi Kuba, kami pun orang sudah habis asar. Kami masuk sembahyang. Sebab kami sembahyang sembahyang jamaah. Maka datanglah Arab pasukan dia penjaga Kuba. Saya pun baik. Tafsir mendapat haram. La salat ba'da al-asr. Dikatakan saya. Ketika Arab tiada salat selepas asar. Dia ingat saya ini sembahyang sudah. Saya punya pada Syekh. Saya cakap dengan dia bahawa kami baru saja sampai daripada Malaysia, dari Madinah, dari Makkah Madinah, Madinah. Kemudian kami bukan sembahyang sunat. Nahnu nusalli al-jama' takhir al-asar ma'al zuhur. Saya beritahu dia begitu. Okey. Dia pun minta maaf, kami salah. Sebab dia ingat kami sembahyang sunat selepas asar. Sebab biasanya orang ni kita tahu bahawa salat di Masjid Kuba adalah 2 rakaat dan dari rumah berwuduk, seolah-olah kita sudah dapat pahala 1 kali umrah. Memanglah besar. Dia ingat kita sembahyang sunat. Bila saya terangkan, baru lagi paham dia mengalir. Kalau tidak, dia mati-mati ya. Begitu. Jadi maksudnya di sini makruh tadi adalah makruh yang disebutkan tahrim, yang dia berat kepada haram tetapi tidak sampai ke tahap haram. Yang seterusnya makruh yang kedua ialah makruh tanzih. Tadi tahrim hampir kepada haram. Itulah salat lepas subuh sembahyang sunat, lepas asar sembahyang sunat. Itu makruh tahrim. Yang ini makruh tanzih, iaitu makruh yang apabila apa yang dituntut oleh syarak supaya ditinggalkan dengan tuntutan yang tidak putus. Maknanya diberi pahala apabila ditinggalkan kerana mematuhi perintah Allah dan tidak dikenakan balasan azab jika ditinggalkan. Tidak ada masalah. Sunat umpamanya yaitu berpuasa pada hari Arafah bagi jemaah haji. Tapi pengalaman tidak ramai orang puasa sebab panas di Arafah hari yang 9 itu. Jadi hari yang 10. Orang tidak, kita di sini sunat puasa Arafah. Jadi tidak tahu, insyaAllah tidak pernah lupa. Tapi tahun depan Allah alam, sebab tahun depan saya bawa jemaah haji. Ini tidak tahu lah. Dia punya panas mereka. Jadi sekiranya puasa ditinggalkan kerana mematuhi perintah Allah, ia akan diberi pahala dan tidak dikenakan balasan dosa jika ditunaikan puasa tersebut. Tidak masalah. Dosa pun tidak boleh, pun tidak apa-apa. Kemudian kiranya puasa ditinggalkan mematuhi perintah Allah, ia akan diberikan pahala. Puasa bagi puasa di Arafah bagi jemaah haji. Maknanya kita makruh kita puasa bagi jemaah haji. Kita di sini tidak. Kita adalah sunat. Sunat yang dituntut bagi orang jemaah haji panas berpengan di sana Arafah. Okey, maka dia disebutkan sebagai makruh tanzih. Kalau boleh tinggalkanlah supaya dapat pahala. Kalau buat tidak ada apa-apa juga. Okay. Yang ke-11, tunai ialah ibadat yang dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan oleh syarak. Contoh, kita dalam sembahyang ada juga lafaz yang dibuat usalli pada isya'i arba'ah raka'atin makmuman adaan billahi ta'ala. Dan disebut adaan itu adalah tunai kerana Allah. Tapi tidak kita diminta, kalau tidak mau buat pun tidak ada masalah seperti adaan. Kalau kita Allahu Akbar, kenapa kau tidak niat? Niat itu dalam hati. Usalli itu lafaz. Lafaz itu kita mau baca dan tidak terserah kepada kita. Sebab yang wajibnya adalah rukunnya. Niat itu adalah merupakan rukunnya. Rukun kepada solat. Allahu Akbar dalam hati. Aku sembahyang maghrib 3 rakaat
mengikut imam kan sudah selesai. Usalli itu lantas. Kalau buatkan tidak buat tidak mengganggu kita punya solat. Okey. Manakala tunai juga berpuasa bulan Ramadan pada bulan Ramadan dan sembahyang zuhur pada waktunya yang telah ditetapkan, kita akan mengumpulkan. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Maknanya sesungguhnya solat itu telah diperlukan kepada mukmin kita bermawquta, yaitu di mana dalam waktu yang tidak ditetapkan. Itu yang saya katakan tadi. Sembahyang subuh mesti masuk terus sembahyang subuh. Barulah itulah kewajiban. Kalau sebelum lagi masuk sembahyang subuh tidak wajib untuk kita sembahyang. Itu maksudnya tunai. Kita tunai puasa satu pada waktu itu. Tapi kalau kita berpuasa habis sudah bulan Ramadan ada tinggal dua, mungkin benarkah apakah kan ataupun kita musafir kan tahan, itu namanya qadaan. Qadaan adalah kita ganti puasa. Sembahyang pun sedemikian juga. Kan? Jadi itu qada. Lawannya adalah tunai. Tunai lawannya qada. Qada ialah ibadah haji yang dilakukan di dalam waktu yang telah ditentukan oleh syarak. Contoh, orang ibadat wajib bukan haji. Ibadat wajib yang dilakukan di luar waktu. Contoh, orang berpuasa Ramadan di luar Ramadan setelah meninggalkannya atau sembahyang zuhur di luar waktu yang ditentukan kepadanya oleh syarak karena meninggalkannya. Maknanya di sini ialah kita seseorang itu qada karena perkara wajib yang dibuat bukan pada waktunya. Kalau zuhur dia terlimpas itu zuhur pergi asar, maka qadaan. Maka dia tidak mau dibuat terlimpas waktunya. Begitu juga dengan puasa. Habis sudah musim Ramadan, bulan Ramadan kita puasa 2 hari, dia tinggal 2 hari. Maka dia adalah qadaan ataupun perempuan. Biasanya bila mereka uzur, mereka akan qada puasa yang mereka telah tinggalkan. Itu namanya adalah qadaan. Sebab Allah Taala berfirman, "Faman syahida minkum asy-syahra falyasum, wa man kana maridan aw 'ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra." Allah Taala berfirman dalam Al-Qur'an Al-Karim dalam surah Al-Baqarah. Jelas. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Barang siapa yang di antara kamu hadir di negeri tempat tinggalnya di bulan itu, maka hendaklah dia berpuasa pada bulan itu. Wa man kana maridan, dan barang siapa yang sakit, barang siapa yang sakit, au ala safarin, ataupun dalam musafir, dalam perjalanan, fa'iddatun, maka kemudian dia berbuka lah dalam perjalanan dia buka, fa'iddatun, wajiblah baginya berpuasa min ayyamin ukhra. Fa'iddatun adalah dia membayar puasa yang telah ditinggalkan min ayyamin ukhra, pada hari yang lain, maksudnya di luar daripada bulan Ramadan. Itu adalah perintah Allah, bukannya daripada pendapat-pendapat mana-mana ulama. Pasal ini jelas perintah Allah SWT. Maksud ayat ini ialah sesiapa yang berbuka puasa karena sakit atau bermusafir, maka dia wajib mengqada'kan puasa yang ditinggalkan pada hari yang lain selepas Ramadan. Bolehkah tak saya mau puasa Ramadan lepas Ramadan dalam puasa 6? Saya ganti 6, saya niat sekali dengan puasa Syawal. Jawapannya boleh, sebab wajib. Bila kita buat wajib, ya sunat kita boleh ikut. Tapi kalau kita buat sunat, wajib tidak dapat. Maknanya kita buat yang wajib, sunatnya akan tidak dapat. Jangan kita niat sunat Syawal 6, tapi dia kira bahwa dia dapat sudah menggantikan puasa Ramadan, tak boleh. Sunat tak boleh angkat yang wajib. Yang wajib boleh bawanya yang sunat. Faham? Gitu. Jadi kemudian yang ke-13, yaitu istilah yang akhir dalam kitab ini, mengulang, i'adah.
Tapi kita mengulang. Mengulang ibadah yang dilakukan pada dalam waktu yang ditetapkan buat kali yang kedua karena ingin mendapat kelebihan yang banyak. Gimana ya? Contoh, seorang sembahyang zuhur bersorangan. Contohlah kan, kita sembahyang zuhur Allahu Akbar habis. Tiba-tiba ada lagi jamaah baru sembahyang. Kita boleh ikut i'adah sembahyang balik kerana untuk mendapatkan pahala jamaah. Sebab salatul fajr, salatul jamaah atau min salatul fajr bisabin wa 20 derajat. Sembahyang jamaah itu lebih baik daripada salatul fajr, daripada salat sendirian bisabin wa 20 derajat. Dengan 27 derajat. Maksudnya di sini ialah walaupun kita sudah sembahyang sendirian tadi, apabila ada istilah jemaah, boleh kita ulang solat kita itu. Kerana apa? Kerana untuk mendapatkan pahala sembahyang secara berjamaah. Ustaz, aku sudah sembahyang, Pak. Tak payah ada pikiran dengan Allah Ta'ala. Kali dulu kan, banyak juga kita ni buat kesilapan. Banyak juga kita ni buat kesalahan. Buat kita tinggal, kan tahu kan? Kita tengok tinggal sembahyang. Kita zaman muda-muda dulu, zaman jahiliah. Zaman jahiliah kita dulu banyak sembahyang. Kita mengkodak pun tak tahu berapa banyak sembahyang. Jadi apa salah kalau kita sembahyang sendiri? Ada yang kita ikut. Mudah-mudahan sembahyang tadi itu akan menggantikan sembahyang kita yang telah kita tinggalkan zaman kita muda-muda dulu. Itu kan? InsyaAllah kan? Mudah-mudahan. Kalau Allah terima, itu adalah merupakan kebaikan daripada kita salat mengulang dapat al-i'adah, mengulang ibadah yang dilakukan pada waktu yang ditetapkan buat kali kedua. Maksudnya masih lagi dalam masa itu. Kalau masa lain itu bukan i'adah, mungkin kita qada dan sebagainya. Ini dalam masa yang sama kita sembahyang sendirian, terus datang satu jemaah dan belum dapat ketika balik, tidak jadi masalah. Itu i'adah untuk mendapatkan pahala jemaah. Jadi itu adalah mengenai bab istilah-istilah yang ada di dalam apa ni fiqh. Insyaallah kita sambung sikit hari ini, kita mula kepada hukum bersuci. Mungkin kita tanya kenapa dan kita PK ini mula dengan bersuci. Jadi kita kena bersuci sebelum kita beribadat. Sebelum kita solat kena ada. Tidak ada seorang ibadah seorang kecuali dia sudah bersih, berwudu. Jadi apa arti bersuci? Bersuci pada bahasa ialah bersih dan terhindar daripada segala kekotoran. Sama ada bentuk hisiah, yaitu yang boleh hisiah ni, yang satu yang boleh dirasa, boleh dipegang, seperti najis, atau boleh dirasa, boleh terpegang, boleh dicium bau dia, itu yang nampak, boleh dirasa, boleh dipegang. Itu adalah merupakan najis hisiah. Jadi seseorang bila seseorang itu membersihkan kotoran yang nampak namanya hisiah dan ataupun maknawi. Apa ini? Maknawi ini adalah dalaman kita. Jadi kita sembahyang, kita bersihkan diri kita daripada sifat riya, sifat takabur, sifat menunjuk-nunjuk, sifat-sifat yang mengaibkan, sifat-sifat mazmumah yang keji-keji. Maka itu namanya najis maknawiyah. Tidak nampak najis, tapi perangai kita itu adalah perangai najis maknawiyah. Jadi itu adalah makna bersuci. InsyaAllah. Kemudian bersuci mengikut hukum syarak. Bersuci mengikut istilah syarak ialah perkara perbuatan yang apabila dilakukan akan mengharuskan sembahyang didirikan, atau apa-apa perkara yang berkaitan dengan hukum sembahyang, seperti berwudu kepada sesiapa yang tidak berada dalam keadaan berwudu, mandi kepada sesiapa yang diwajibkan mandi, dan menghilangkan najis daripada pakaian, badan dan tempat. Maknanya di sini mengikut hukum syarak ialah perbuatan bila dilakukan mengharuskan sembahyang, yaitu membersihkan perkara-perkara sesuatu ataupun kita melakukan sesuatu untuk supaya kita dapat melakukan sembahyang. Itu namanya bersuci daripada hukum syarak. Bersuci ataupun berwudu. Kenapa kita berwudu? Untuk mengharuskan sembahyang. Kenapa kita mandi wajib? Untuk
ibadat lain, tawaf dan sebagainya. Itu adalah merupakan berarti bersuci dari segi hukum syarak. Islam mengambil berat tentang bersuci ini dan kebersihan, karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn." Allah Ta'ala dalam Quran surah Al-Maidah ayat 6 jelas, wahai orang-orang yang beriman, bukan ya ayuhan nas, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Iza qumtum ila salat, bila kamu hendak mendirikan salat, apa dia? Faghsilu wujuhakum, basuhlah muka-muka kamu, wa aydiyakum ilal marafiq, dan juga basuhlah tangan-tangan kamu hingga ke siku. Kemudian apa lagi disuruh? Wa arjulakum wamsahu bi ru'usikum, basuh juga kepala kamu, wa arjulakum ilal ka'bayn, dan juga kaki kamu sehingga ke buku lali. Jadi kalau kita buat basuh, jangan dibawa buku lali, karena Allah Ta'ala sebutkan itu ilal ka'bayn, maknanya termasuklah buku lali itu juga mestilah dibasuh. Jangan dibawa buku lali, sebab Allah Ta'ala sebut jelas dalam Al-Quran dalam surah Al-Maidah. Jadi Allah Ta'ala mendorong kita supaya melakukan bersuci ini. Wa in kuntum junuban fatahharu, maka Allah Ta'ala kata, sekiranya kamu melakukan junub, maka hendaklah kamu membersihkan diri kamu. Jadi mestilah kita membersihkan diri bila kita berjunub. Itu adalah merupakan perintah Allah SWT. Jadi insyaAllah minggu depan kita akan sambung lagi mengenai bersuci ini, sehingga kita akan melihat bagaimana apakah hikmah Allah Ta'ala jadikan syariat bersuci ini. Lepas itu kita akan sambung bagian-bagian air. Itu adalah merupakan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itulah boleh saya berarti mau dari syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana umurana ma harrama wa qulubina wa abdana wassalamati wal afiyati fi